Amerikamiut Nuummi sinniisoqarfittaavat ullumi ammaanersiorneqarpoq. Welcome to our new consulate. Sinniisoqarfitsinnut tikilluaritsi. Silataanilu akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. USA-mi aamma nutaarsiassalerisut malinnaavigissagamikku. Taamaammat atorluarparput oqariartuutigut apuutissallugit. Sisamanngornermi TV-kkut nutaarsiassiinerput aallartipparput, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. USA-p nunatsinni sinniisoqarfittaava Nuup Qeqqaniittoq ullumi atoqqaartinneqarpoq. Amerikamiut Danmarkimi aallartitaat Kenneth Hovery tamanna pillugu ullumi oqaloqatigaarput. Amerikamiut sinniisoqarfiat maani illoqarfiup qeqqaniittumut pingasunik quleriilimmut 3000 kvadratmeterisullu initussuseqartumut nuuppoq. Welcome to our new consulate. Sinniisoqarfitsinnut tikilluaritsi. Sinniisoqarfik ammaanersiorneqanngitsiartoq Amerikamiut Danmarkimi aallartitaat Kenneth Hovery oqaloqatigaarput. Nunatta USA-llu attaveqarnerat ilungersunarseruttornerani sinniisoqarfiup allaffittaava ammarpoq. Kenneth Hoveryilli nunatsinnut tunngassuteqartuni suliassani pingaarutilik ima oqaasertalerpaa. One of my top priorities is to increase security. Issittumi pingaarnertulli Kalaallit Nunaanni sillimaniarneq pigissaarnerlu annertusarnissaat suliassama pingaarnerit ilagaat. Suliarlu taanna tunaartaralugu ataatsimiinneq Future Greenland ilaatigut peqataaffigaarput. Taamaalilluta inuussutissarsiornermi pisortat allallu peqataasut saqqummiisullu periarfissat pillugit malinnaalluta. Taamatullu sinniisoqarfitta ammarnera pillugu. And I think we're gonna get it. One way or the other, we're gonna get it. USA præsidentiata Donald Trumpip Kalaallit Nunaat pissarsiariniarlugu oqaatigisaqattaarnikuuaa. Nunatsinni innuttaasuni ernumasoqarnera Hoveryp qanoq isumaqarfigineraa aperaarput. I can certainly acknowledge that it's been a difficult year for the Kalaallit Nunaata USA-llu akornanni pissutsit ukioq manna ilungersunartuunerat miserratigissanngilara. Siunissarli periarfissallu ukkatarinissaat uanga suliassaraara. Kalaallit Nunaata aqutarilernissaanik USA-mit suli kissaateqartoqarnersoq suleqatitta aamma apeqqutigaa. The future of Greenland is for Greenlanders to decide. Kalaallit Nunaata siunissaa kalaallit nammineq aalajangigassaraat. Taavami suleqatigisitap inerniliussaanik isumaqataanngikkuni. Ultimately, our Ataatsimut inerniliinissarput anguniagaraarput. Aamma præsidentip sillimaniarnermut atatillugu ernumassutigisaanut aamma Kalaallit Nunaata Danmarkillu ernumassutigisaanut kiisalu Kalaallit Nunaanni innuttaasunut aningaasaqarnikkut periarfissiilluartumik aaqqiissutissarsisoqarnissaa neriuuteqarfigilluarpara. Amerikamiut sinniisoqarfiat 2020-mi ammaanersiorneqarmat Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen najuuppoq. Maannali sinniisoqarfiup allaffeqarfittaavata ammaanersiorneranut peqataalinnginnera Hoveryp paasilluarsinnaanerarpaa. The Prime Minister has got to be one of the busiest people in the country. Naalakkersuisut siulittaasuat nunami ulapinnerpaat ilagisimassa-vaat. Suliassaqarnerminut atatillugu peqataasinnaanngitsoq nalunngilara. Tikinnittali kinguninngua ataasinngormat piffissaqarfigaluta ataatsimeeqatigiimmatigut nuannaarutigisorujussuuara. Amerikamiut sinniisoqarfianik ammaaneq Naalakkersuisunit najuuffigineqanngilaq. Taamaakkaluartorli Inatsisartunut ilaasortat Vivian Motzfeldt aamma napaartoq Isak Petrussen kiisalu Folketingimut ilaasortaasimasoq Aaja Chemnitz najuupput. Naalakkersuisut siulittaasoqarfianni pisortaq Hans Peder Barlach Christensen aamma najuuppoq. Kalaallit Nunaat tamat oqartussaaqataanerat aallaavigalugu ingerlasoq Amerikap innuttaasuinut paasitikkumallugu naaggaarnerlu ersersikkusullugu Amerikamiut sinniisoqarfittaavata ammaanersiorneqarnerani ullumi akerliussutsimik takutitsiffigineqarpoq. Kalaallit Nunaat! Kalaallit Nunaat! Kalaallit Nunaat! Kalaallit Nunaat! USA præsidentiata nunarput pisiariarlugu atsiutissagaat Red, White and Blue Land. Aqqalukkuluk qanoq misigisimavit? Oqiliallattorujussuuvunga pissangasimaqaanga oqalugiarnissannut aamma inuit tapersuinermik takutitsilluaqimmata. No means no. Taamaammat tuppallernaqaaq taama tigulluarneqartigisoq akerliussutsimik takutitsinerput. Tassa uani akerliussutsimik takutitsinermi inuppassuit peqataapput. Arlaatigut qanoq misigititsippa inuppassuit takkussuunnerat? Tassa oqariartuutigivarput amerlanerussuteqartut kalaallit tamangajaavimmik akerliussutsimik takutitsinermut tapersiinerat taanna oqariartuut nukittoqisoq takuteqqippaat. Taamaammat ikinngutikka, kalaaleqatikka. Tassa akerliussutsimik takutitsinerit amerlasuut pinikuupput, ilaatigut pisoqatigiinnerit, allagartarsualisaarnerit, aammalu plakatit allallu, siornali tamakku pisut. Maannakkut akerliussutsimik takutitsineq qanoq kinguneqassasoriviuk? Tassa maannakkut aamma konsulati nutaaq ammartoq USA-mi aamma nutaarsiassalerisut malinnaavigissagamikku. Taamaammat atorluarparput oqariartuutigut apuutissallugit USA-p innuttaasuinut. Tassa uani anillattoqanngikkaluartoq tusaaneqartutut misigivit? Tassa nalunngereerparput Donald Trumpip administrationiatalu tusaasaqannginnerat, tusaanaveersaarnerat. Taamaammat naatsorsuutigereerpara anillattoqarnavianngitsoq. Aamma paasiartuleramikku kalaallit sianiitsuunngillat, silatuukasiupput akersuullaqqissut. Nunarput pigiuassagipput, illersortuassagippullu. Inuppassuit akerliussutsimik takutitsipput. Qanoq misigisimavit? Nuannersorujussuarmik misigisimavunga. Taamaalilluta takuteqqikkatsigu aasiit kalaallit ataatsimoorusaqarluta. Suna peqqutigalugu illit maani peqataavit? Takutikkumallugu uanga, takutikkumavara USA-mut manna nunarput pigigipput aammalu pisiarineqarsinnaanngitsugut. Tassa ullumikkut ammaanersiorpoq una Amerikap aallartitaqarfia. Apuussisinnaasuuguit qanoq taqqamunga apuussaqassagaluarpit? Isumaqarpunga apuussaqassallunga imannak inuiaat kalaallit tusarnaassagaat qanoq namminneerlutik oqartussaaqataaneq pigigaat, demokrati aallaavigalugu nunatsinni ingerlatsisugut, taamaalilluta oqartussaaqataasugut maani nunatsinni. Tassa akerliussutsimik takutitsisoqallattaareerpoq pisoqatigiinnerit, plakatit assigisaallu aamma. Tassa plakatit assigisaallu aamma takutinneqartareerput. Una qanoq kinguneqassasoraajuk illit akerliussutsimik takutitseqqinneq? Isumaqarpunga ersarissumik takutitsisugut aamma ippassaq maanga nunatsinnut tikittoq taassuma, tikitup taassuma oqariartuutaa aamma nammineerluni erserippoq suli kalaallinik, Kalaallit Nunaat pigerusukkaa, kisianni massakkut aallareeraluartoq uagut nammineerluta aaqqissuivugut ilumut uagut Kalaallit Nunarput pigigipput. Maanna allarluinnarmut saassaagut, nutaarsiassat naatsut saqqummiutissagatsigit. Nanortallip Atuarfiani silaannarissarfiit pitsanngorsarneqartut Kommune Kujalleq nittartakkamini allappoq. Silaannarissarfiilli patajaannarusumik ingerlassappata teknikkikkut aaqqiissuteqartariaqassaaq. Aaqqiissuteqarniarnermi neqeroorummik juunip aallaqqaataani pissarsinissarput naatsorsuutigaarput ataavartumillu nakkutigineqarnissaanik qulakkeerinninnissaq suliniutigineqartoq Kommune Kujallermi avatangiisinut ingerlatsivimmi pisortaq Malik Lundgaard Jensen nassuiaavoq. Atuarfiup silaannalunnera ernumassutigineqarluni ataasinngormat akerliussutsimik takutitsisoqarpoq atuartullu ulluni pingasuni atuarumajunnaarlutik. Atuarfik oquiarneqareersimasoq silaannarissarfiillu salinneqarnerat ilisimatitsissutigineqarpoq. Atuarfik oquiarussimasoq silaannaalu ajoquteqanngitsoq siorna juunip qaammataani nalunaarutigineqartoq kommuni allappoq. Look, I'm here simply to build USA-p nunatsinnut immikkut aallartitaa Jeff Landry Nuummeeqammersoq nunatsinnukaqqissalluni inoqatinut attaveqatigiittarfikkut X-ikkut allappoq. Tikilluaqquneqarnera oqaloqatigiinnerillu tupaatannartut qujamasuutigeqaakka. Maanna Nuummut taamaallaat tikeraarsinnaanera ajuusaarutigaara. Sumiiffiit allat siunissami misigisaqarfiginissaannut qilanaarpunga, Landry oqarpoq. Jeff Landry Nuummut arfininngormat tikippoq Naalakkersuisunillu ataasinngormat ataatsimeeqateqarluni. Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen nunanullu allanut naalakkersuisoq Múte B. Egede oqaloqatigilluarsimallugit immikkut aallartitap oqaatigaa. Kangerlussuup Qeqertarsuullu Tunuata akornanni nuna nunatut allanngutsaaliukkatut juunip aallaqqaataaniit pilersinneqalersoq Naalakkersuisut ilisimatitsipput. Nuna pineqartoq 22.249,80 kvadratmeterisut annertussuseqartoq sermersuup tungaanut ilaalu sermersuarmi inissisimavoq. Nuna allanngutsaaliugaq Naalakkersuisut aamma Kommune Qeqertalik kiisalu Qeqqata Kommunia suleqatigalugit pilersinneqalerpoq. Nunami allanngutsaaliukkami siunertat pingaarnerit pingasuupput. Tassaappullu pinngortitamik illersuineq, najugaqartut atuinerat, takornariaqarnerlu oqimaaqatigiissumik ingerlanneqartoq. Sumiiffimmi uumassusillit assigiinngitsut amerlapput. Tassanilu uumasut qaqqutigoortut nungutaanissamullu ulorianartorsiortut arlallit illersorneqarput. Nunamili allanngutsaaliukkami aalisartoqarsinnaasaraq piniartoqarsinnaalluni, nuniattoqarsinnaalluni, naasortartoqarsinnaallunilu. Takornariartitsinerlu piujuartitsisumik aallaaveqartumik aamma ineriartortinniarneqarpoq. EU Kalaallit Nunaallu qaninnerusumik suleqatigiissapput. Isumaqatigiissummi nutaami EU-p nunatsinnut tapiissutai marloriaatinngortinneqarput. EU-mit Kalaallit Nunaannut 2028-miit 2034-mut tapiissutigineqartut 3,7 milliardit koruuniussapput. EU-minngaanniit tapersersorneqarnerput annertoorujussuaq kingullertigut misiginikuuarput. Aningaasat assigiinngitsunut atorneqassapput, soorlu inuusuttut ilinniagaqarnerminngaanniit sulilernissamut ikaarsaariarneranni ikiorneqarnissaanut atorneqassapput. Taassuma saniatigut peqqinnarnerusumik inissaqarnissamut atorneqassapput. Avinngarusimanerusuni aningaasaliissutaassallutik. Taavalu ataavartumik nukissiuteqarnermut aningaasaliissutaassallutik. 2027 nallertinnagu immikkut ittumik aningaasaliisoqarnissaa aamma suliniutigineqartoq Jens Frederik Nielsenip oqaatigaa. Europa-Kommissionimi suleqatigiinnerput ukiuni tulliuttuni annertusarnissaat Naalakkersuisut anguniagaqarneranut maannakkut alloriarnerit ilaat pipput. Issittumut allanngoriartortumut attaveqarnerunissaq EU-mut pingaaruteqarpoq. Silap pissusiata allanngoriartornera nunarsuup isuini malugineqarsinnaanerpaasoq taassuma eqqaasitsissutigaa. Taamaattoqarneralu EU-mut suliassaqartitsivoq. The Arctic is changing faster than any other region on Earth. Issittoq nunarsuarmi sumiiffinnit allanit sukkanerusumik allanngoriartorpoq. Agguaqatigiissillugu sisamariaammik sukkanerusumik kissatsikkiartorpoq. Allannguutinut periutsit naleqqussarneqartarnissaat piviusuuvoq. Niuernikkut aqqutit nutaat, pisariaqartitat nutaat, pisariaqartitat sorlaat malittarisassallu maaniittut Europami aningaasaqarneq ukiuni qulikkaani ilusilertussaavaat, taamaammat Europa sukaterivoq. EU-p Issittumut periusissiaa nutartigaaq ukioq manna kingusinnerusukkut saqqummiunneqassasoq Jozef Sikulap oqaatigaa. It will not be written in Brussels and delivered here. Bruxellesimi allanneqaannariarluni tamaanngaanneqarnavianngilaq. Kalaallit ilanngunniagaat tusaaniarlugit ilaatigut pissutigalugu maaniippunga. Kalaallit Nunaannik suleqateqarnerput periusissiami qitiuvoq. Europap Kalaallit Nunaannit piumasai tamaani pineqanngillat. Kisianni Europap Kalaallit Nunaat peqatigalugu ilusilersuerusunnera pineqarluni. Wants to build with Greenland. Nunanit allanit nutaarsiassat saaginnariartigit. Nutaarsiassaq Europamut aasamut angalasussanut soqutiginarsinnaasoq saqqummiutissallutigu. Europami kinguaassiuutitigut nappaatit aatsaat taama tuniluutsigisut nutaarsiassaqartitsivik DR allappoq. Arnat angutillu kunorimik syfilisimillu tunillatsittut amerlisimaqaat. Soorlu 2024-mi kunorertut 106.331-upput. Tamanna 2015-imut naleqqiullugu 303 procentimik qaffariarneruvoq. Syfilisimik tunillatsittut piffissami pineqartumi marloriaammik amerlanerupput syfilisertut 45.577-iullutik. Europami nappaatinik pinaveersaartitsinermik nakkutilliinermillu suliaqartut ECDC-p tusagassiorfinnut nalunaarutaanni nutaami tamanna atuarneqarsinnaavoq. Klamydiali aamma tuniluuttingaatsiarpoq. Europami arnat angutillu 2024-mi klamydiamik tunillatsittut nalunaarsorneqartut 213.443-upput. Taamaammat Europami nutaamik atoqateqalernermi usuup puuanik atuisoqartarnissaa kinguaassiuutitigullu nappaateqarnermut ersiuteqarnermi misissortittarnissaq ECDC-miit innersuutigineqarpoq. Nutaarsiassaatigut saqqummiutereeriaratsigit naggasiinialerpugut. Tassuugu silassaq takutinneqareerpat, unnuk manna arfineq-pingasunut qiteqquppat aallakaatinneqartussaq qilanaartuutigisinnaavara. Tassani sammineqassaaq Kapisillit ilaatigut nunaqarfimmit ilanngutassianik takutitsisassallutik. Qujavugut maanngaanniit, unnussiorluarisi.